Mog bagi morile mottor pablik ói zagói ítara. Otometik ítara ibá otometik. Toi báiyain ókkol buzí faribá, añí keéngorí hoiddé yián, kiyólla hoiddé yián. 10 zon de asé zohóm óiye de ér bútore maiyafuain ó asé, ar moto maiyafuain gola diye buzóne, kraim ore iín dhañr gorón. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mora dujja Rohingya bái boináin ókkol? Onora beggún gom asó buli acá gorómor. Aijja 9 tarík, 11 mac, 2025-ot Arekkán Daily News or torfóttun onora beggúnore estekbal gorómor. Arekkán Daily News or mazé aijja añára kessú hóbor ókkol onorar muúntu Rohingya hotár mazé hoibálla buliyóre házir ói giyé. Toi bout din ói giyé goi añí onorálla Rohingya hotár mazé honó hóbor ókkol hoói no fari, hoói no fari de moksód asé. Añí cenel ibáre Rohingya hotár mazé cúru goríleyó, toi mazé mazé hodukkún añí Bormá hotár mazé bídiyo zotó tuillí, kessú kessú murubbi ókkole especially añáre aros gorédde Rohingyattún ehón Bormís midiya bicí zoruri óiye de tálla. Toi tuñí de asé Bormísore fókas goró, Bormá hotár mazé hoó, añárar ducmon ókkolor zuban híba loiyóre, ducmon ókkole añárar gollot hóbor ókkol añáráre ulda ulda hoódde cicí inóre tuñí cefa goró. Toi héndilla hoiyóre añáre de asé becá bicí murubbi ókkole, buzé de báiyain ókkole héndilla aros gorónor zoriya añáttun mojburan añáttu hámaka Bormísor mazé añáttun hóbor tula forer. Kiyólla Rohingyattún ciciyan bicí zoruri óiye de yián añí nize baze dekír. Bormísor midiya zoruri óiye de yián añí dekír, kintu añár folowar bicí saiyé, Bormá hotá no buzé de hísafe añáttu ekkána gorí muckil ói giyé goi añár folowar zu sai bade. Toi añáre subscribe gorí raikké de YouTube cenel or mazé báiyain híine Bormá hotá hodukkúne buzé ar hodukkúne no buzé de yián olla buli añálla ekkána gorí muckil ói giyé goi. Añí báiyain híinore foórai félai ifán ói giyé goi. Kintu no báiyain ókkol, tuáñrattu buzá foribó, ciciyanore añí ziyán gorír yián añárar koumor bálailla gorídde, añár bálailla gorídde no. Añár koumottún Bormísor midiya ehón zoruri óiye de tálla buli añáttun Bormís hotár mazé koumottú lagedde yiánore añí dibolla kucíc gorídde. Añárar ham óiye de koumor hédmot gorón. Koumottún ziyántu lage yiántun nize faridde óile gorí don. Te tálla buli uwá buzí faijjó buli acá gorír. Añí hóborore cúru goijjúm, kessú onorálla hóbor ókkolore aníyum. Héntu kessú kessú hóbor ókkol yar age añí Bormísor mazé tuillí, kintu onorálla óde óde Rohingya hotár mazé añí aníbolla aziya házir óiyi. Ere hodukkún hóbor de asé, aziya noiya aiccé de hóbor, ar hodukkún de asé hailla aró hóbor asé. Añí milaiyóre cúndor gorí onoráre barit barit gorí buzái diyum. Aiyó, añára cúru gorí. Foila sátor mazé añára saiyúm de Bangladecor de Bormar bordaror mazé Mog bagi loiyóre Bangladecor BGB loiyóre uggúa barabari óiye. Barabari íba hondilla hoilé Mog bagiye hoódde añárar gáñthire hámla goijjé BGB torfóttun. Añáráre, añárar gáñthir uzuk guli maijjé buli hoiyóre statement bai gorí bade Bangladecor bodna ekkán niyalaiyé de héndilla hóbor uggúa asé. Toi híba Bangladece fai mottor Bangladecor BGB r headquarter Dhakattún elan gorí diyé de ki hoilé añárar Bangladecor BGB ye Mog bagir gáñthire hámla goijjé buli hoiyóre Mog bagiye ziyán niki elan nama niyalaiyé yián gollot, yiánor honó hákikot nái buli hoiyóre, añára yiánore condemn gorír buli hoiyóre, pin pin ten ten cóucca gorí buli hoiyóre, yiánore inkar goijjé. Toi mamela yiánore inkar gorónor fúañti fúañti Bangladece buzái dahádde Bormar hédakottún Mog bagir gáñthittún tin zon Mog bagiye de asé añárar Bangladecor bordarore kros goríyore uggúa dari diba asé, dari íbare kros goríyore añárar hékule farai baade añárar hékule tin zone tin fóir guli maijjé, héntun ek fóir guli de asé añárar BGB BRM 19 nomboror gáñthir mazé aiyóre foijjé gái de étolla buliyóre añárar torfóttu uggúa warning diyé buli hoiyóre buzáiyóre daháiye. Fúañti fúañti BGB ye aró hoódde Rohingya ókkolor lannakai apúe así, ARSA de ARSA re Bangladecor BGB ye modot gorér buli hoiyóre ekkán bodnamó niyalaiyé. Kintu añára héndilla Rohingyar lannakai apúe así, ARSA, ARSA, yáto Bormar bútoror oinno honó uggúa átiyari tonzimore añára modot nogorí buli hoiyóre ítara inkar goijjé. Bangladecor BGB r torfóttun Bormar Mog bagire aró elzam lagadde, añára zehón ehón añárar bordarore cúndor gorí hefazot gorí raikkí, Mog bagiye de asé yaba tablet ókkol, muiye sewa ókkol, nicá gaza ókkol añárar decór mazé golai no faredde étolla ítara naras ói baade añárar loiyóre fitna tuadde buli hoiyóre Mog bagire elzam lagaiyé. Mog bagire aró dómki diyé de ki hoilé, Mog bagiye ziín añárar loi hórkot ókkol gorér, ciciyónor zoriya amon kaim noóibo, ciciyónor zoriya bolke asé de amon yían uddá hóraf gorí dibo de, hén hoiyóre warning diyé. Toi yían óiye de, ziyán niki bordaror mabelar mazé zibá uggúa Mog bagi loiyóre BGB loi mabela óiye híbar hóbor. Toi ar uggwá hóbor ede Busidongor boziyolottún Mog bagiye 52 zon Ruáingga Musolmanore ziyolottún halas gorí diye hoiyóre uggwá hóbor fa giyé. Goto foru 7 tarík Novemboror din Busidongor boziyolottún 52 zon Ruáingga Musolmanore halas gorí diye buli hoiyóre hóbor uggwá fa giyé. Toi endilla 52 zon Ruáingga Musolmanore Busidongor boziyolottún eri donor moksud óiye de bóle, Tormre Naingor bóle mueni aiccé, zonomdin aiccé, zonomdinor mazé bóle rahámot goríyore 52 zon Ruáingga inore eri diye buli hoiyóre hóboror mazé leké deriya. Mane ekka añárattú Musolmanolla rahámot asé, hén den bella bella dahá deriya. Oke, zendilla óibo, ítara hoiyé de motabek hoiyé de háidduwa, héndilla honodin ói no fare, rahámot goitté buli beggún eri diya foittuwa. Toi Busidongor boziyolottún 52 zon manúic eri diye de hér bútore Mongdo miyunettún 17 zon, Butidong miyunettún 35 zon. 17 zon edde 35 zon. Kula hale 52 zon manúic eri diye deriya. Busidongor boziyolottú 52 zon manúic ziín eri diye hoór, manúic ín aijjó góror mazé aái no fare, manúic ínore Mondur 4 mailor sekkéng asé de sekkéng yíanor mazé loi zai baade sáin dostok ókkol lor. Ítare kewancé ókkol lor. Hondilla lodde manúic ín Bangladecór mazé farái no zaibólla. Bangladecór mazé farái zaile ítarare ki duk diye, ziyólor bútore keñ keñ gorér iín de asé, baár kule fothok ói zaibói goi, midiya ókkole fai zaibói goi, insánor hókkor dháke ókkole ítarare intarviu gorí baade Mog bagiye ki gorédde cici ínore baáir gorí loi félibó de etolla bóliyore manúic ínore Bangladecót no zaibólla bóliyore manúic ínore egana guccí ókkolor do, ofis yíanor mazé loi zaiyore sekkéng 4 mailor sekkéng yíanor mazé loi zai baade sáin diya bar. Íte zodi Bangladecót zar tor zimma tore foijjonto en goijjum, en goijjum, héndilla dómki ókkol di baade sáin dostok ókkol lor bóle aijjó manúic ín góror mazé aái no fare. Toi yián óiye de Busidongor boziyolottún 52 zon manúicore eri diye de hínor babute kessú barit gorí onorare buzái dilam de riport eriya. Arkanor zaga bozagar mazé Mog bagir beis ókkolor mazé Mog bagi aiccé icca goríyore tákedde héndilla sekkéng ókkolor mazé ticca hóbor loi loi hamla ókkol gorí goríyore Mog bagi ókkolore jahannam mazé foóñsai dedde héndilla hóbor ókkol onora fottidin dekór. Toi hér bútottu kessú hóbor ókkolore añí onorare boyan goríbolla bóliyore házir ói giyé. Ekkán hotá óilde ehón de asé, Tormre Naing de asé, ekela ói giyé goi, hítar ziín niki mahamei, ino mahamei, Teppuwe hoóde, hítare yar age mahamei appuwe ar bútottún duwá mahamei appuwe. MNDAA de TNLA. Ítara duwá mahamei appuwe Cinar presharor zoriya Min Aung Hlaing loiyore NCA lametu gorí félaiye, amon kaim gorí félaiye, sáin di félaiye, sáin dibar fúañti fúañti ítarattún ekzonottún sarigán fañssán, sarigán fañssán ton larái goríyore kobza gorí loil de héndilla ton ókkolore military-re wafes di féla foijje. Di féli baade yala hítara loi military loire amon kaim gorí félaiye, ngécere loi félaiye, ceasefire gorí félaiye. Ótolla ehón Mog bagi de asé, bondon tar dóijje fán, no ikká zai farer, no ukká zai farer. Ó dhákottún añárar RSA marer, e dhákottún military marer. Toi héndilla hálotor mazé asé. Toi ótolla bóliyore ehón íte daibar zu nai, daibolla honó mikká rasta nai. Ehón military loi sáin ó gorí no farer. Military loi sáin goródde óite gele mottor military ye ton fañssán di féla hoilé, íte ton fañssán dibo niya, héndilla mabelar mazé asé, bondon tar dóijje fán. Ehón hás gorí, bála gorí marer, marer de héntu kessú tonor añí fona zon de, Membiyar 7 tarikká maijjé de inor hóbor ókkol añí tuáñrare elan goríbolla bóliyore házir óiyi. Novemboror 7 tarikká Punnaijong, Punnaijong miyone Yoteya Ceyuwa hóde fara yíanore beinna 11:30 bade Hawaii hamla goijjé. Hawaii hamla íbar mazé de asé fañs zon manúic mara giyé. Fañs zonor bútore 11 bosóijja uggúa Mong Yong Jo hóde morotfua de, Ma Kin Sho Thung hóde 14 bosóijja maiyafua yó cámil asé, hén hoiyóre leikké. Óine no yían to hoói di no fari, iín de Mog bagittú niyalai de hóbor. Toi háir zendilla óibou, ဒဏ်ရာရသူ ခုနှစ်ဦးတွင် ကလေးနှစ်ဦးလည်း ပါဝင်. Háñt zon bóle zohómi óiye, hér bútore duwá gurafua yó asé, hén hoódde riya. Toi nainge thaggattún de asé gurafuain, maiyafuain, héndilla híinore gonar mazé dahái faillé rahámot bicí foribó. Crime bodda ói zagói. Etolla iín de asé gurafuain golai don, maiyafuain golai don, iín de asé crime ore bodda gorón. Ar hom boc ola golai don, iín de asé crime ore bodda gorón. Toi crime ore bodda gorédde riya. Toi ehón de asé Minbya miyune mazé lejong thaikkai goijjé de yíanor hotá hoiyúm. Minbya miyune mazé miyute ye kua hóde, miyute ye kua mazé ည 8 နာရီ 20 တွင် ရိက္ခာကို ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခံရ။ Háñzinna 8 bade miyute ye kua hóde yíanore ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခံရ goijjé, mani yíanor mazé ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက် goijjé, စစ်ကောင်စီ torfóttun. Toi íbar mazé de asé ayetta tong u te song. Mani pablik tin zon mara giyé bóle. Mog bagi, nomoruwa Mog bagi, ítara bicí maide, ítara bicí maide bo, ítara morile no more. Ítara morile mottor, ítara no morite ki ói zagói, Mog bagi táke, mori gile goi mottor ítara ayetta ói zagói, pablik ói zagói. Ín de asé Mog bagi ói fare de duniyar mazé héndilla ar oinno hono military ókkol nai. Mog bagi morile mottor pablik ói zagói ítara. Automatic ítara riba automatic. Toi báiyain ókkol buzí faribá, añí keéngori hoiddé yián, kiyólla hoiddé yián. 10 zon de asé zohóm óiye de, ér bútore maiyafuain ó asé, ar moto maiyafuain gola diye buzóne, crime ore ín dhañr gorón. Toi buzí faijjó buli acá gorír, Mog bagi de asé, ARSA loi lorai goríle yó, mori gile goi mottor, íba pablik ói zagói. Hotá yiánottú hoiddé, military ye bounce goríyore marile yó, toi bade íba de asé mori gile goi, íba pablik ói zagói. Toi ekkán de asé lojikor hotá hoi añí tuáñrare. Toi lojikor hotá hondilla hoilé, ehón Arkan hoóde yíanor mazé bicí lorai ókkol soler. Lorai ókkol soler de thaimor mazé iskulor mazé honnúa gúm zaibo? Raitte aiyóre, raitor 11 baze aiyóre bom marer en hoilé, toi ére bóle mori giyé de hín iskuliya fuain. Raitte iskulor mazé honnúa zade fuain? Raitte honíkka iskulor mazé no gúm zato. Yar age boda song toda song tákile yó ehón honó boda song nái. Kiyólla boda song nái en hoilé, Arkanor mazé ehón safe zone no yián. Arkanor mazé honó safety nái. Honó adá secondor uore biccác nái. Hotúnor mazé hondú bom mare hoóde yíanor biccác nái. Honó baf maiye héndilla fuaindóre iskulor mazé gúm zaite dibo niki? Toi raitta bom marile yó hére iskuliya fuain mori giyé buli hoiyóre dahá. Toi ín honó lojik asé? Honó lojik nái, ín luwa zade hotá no. No, of course. Mog ókkol, pablik ókkol moijjé en hoilé añára yíanor mazé kúci ói no faijjúm. Uggúa insán hísabe, bála uggúa insán hísabe añára yíanor mazé kúci ói no faijjúm. Toi Mog bagi morile añára kúci ói faijjúm. Zibá niki pablik morile añára kúci ói no faijjúm. Kintu zin morer ín, ín honó pablik no, ín Mog bagi morer de, Mog bagi hoddúrot asé, hére thíkana thíkana zaiyóre marer de. Military ín de Arkan yíanore eto bosór hókumot gorí baade, ítarattú ére CID nái de héen no óibo. Ítarattú ére CID ókkol asé, thaunai ókkol asé, Mogor bútottún tarare ódode hóbor ín hoó. Toi hóbor ín hoilé atthícca zaga zaiyóre bom bom mari dile, mori gile goi mottor ítara de asé ki ói zagói, pablik ói zagói. Toi buzí faijjó buli acá gorír, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.